45 jaar La Spang. 45 jaar La Spang. 45 jaar La Spang. Ja, u hoort het goed. 45 jaar in La Spang. Zondag 11 augustus 2024 gaat het gebeuren in Ronde Party Center. It's my time. Afterparty Kwaku. Tevens viering 45-jarig bestand van La Spang. In Ronde Party Center 11 augustus. Oh, Spang! Aanvang 5 uur 's middags tot 1 uur 's nachts. Met in de line-up Jong Kosje, Corona Band, Abdij. Hey, play van de beste man, baka, hey bro. En New Style uit Suriname. Voorverkoop van kaarten is €20. Voor duurder. Verkrijgbaar bij de bekende adressen. Het wordt de bom in Ronde Party Center. Rondeweg nummer 12 Amsterdam. Zondag 11 augustus 2024. Niemand blijft thuis. 45 jaar La Spang. Kulturo TV, Adson Sanayang is signing in. En zoals u gewend bent van Kulturo TV op de zaterdag, dan gaan we een beetje op pad om u te voorzien van informatie hoe het veld denkt over bepaalde topics en bepaalde items. En we staan hier met Baita. En Baita is van mening dat hierin want we sowieso op de zaterdag, als ik u even moet melden, is dat zaterdag sta ik op. We gaan op pad. Bepaalde maar in contact we want talk about a topic DC. En zaterdag is meestal voor de street, laat het duidelijk zijn. Gaan we over straat en we gaan met de mensen praten. En bij dat tak maar fa ni keri kan kies money terwijl corona sungulaat, money ne kong da olanga graafmachine ne kong. Baita, welkom in ons gesprek. We gaan een beetje babbelen over de paddyboeren. En Nikeri Isabi, de man voeren een bepaalde strategie uit. Eenheid is er, moeten we aangeven. De man Tantapaplein, de man Bori, de man Watak naar VP, naar Pres. Tot nu toe hebben ze nog niet gesproken, maar er is wel geld vrijgekomen. Van Aboskopodisco aan naar jou. Wel, we bara asamali van Woudi. Wel, luku atori voor een paddyboeren. If je luku voor Sande, dan luku taki de man kon gide recht. De man kon gide recht, de man vet gide maleti. Omdat de man zoen. Je ziet? En voor die man horen we een protest, de man gewoon actie. De luku taki tijdens de actie. Seconde, de man horen we vergaderen direct in Bigioso. Gide voor de paddyboeren. Tori moest los op. Laat de man volgens terecht voor een actie. De man zoen. Maar mi hebben hier over taki. Anu de man wan besungu. Koroni besungu. Tapsi besungu wan mi denk mi sap taki anu koron anu nikeri wa alise prani. Isabi am dat force mi abe muda pena moro bigi presi pe alise prani. Maar if you look at the go dem look at you recht voor in, recht voor allen. Want benalan besungu. Koroni besungu, o me pres besungu. Pe next no loss up. Next pour een man dat no los op. Dat aan je contact met fight de kerman. Maar mi vind taki, als ik de kerman, de ma go in actie en de ma sorry afvallen taki, de ma dan make mo sani. De ma presungu, de ma go in afaya, de ma go in de ma op a hit. Dat zou op zijn repsa en lukus afsa, de ma go in afaya en president, de ma go akkoord. Voor los de ma probleem op. Is dat betok? En luku boe snel seconde. 60 miljoen contact afra. Gide man. Dat heeft me tak lek fasande. Dat what about the tramang? Sabe sungu. Isabi tok. Koroni sungu. Lukolanga koroni effecti. Fu a probleem. De man ma kis noti. Beneland sungu o maintain. O maintain te benela be sungu. Next. De man do ki beneland. Isabi tok. Dat if you look at sanu de staki de hele stani baraf mi president dat hij luku gobode sak mi president ogona de masa jersamang maar in luku taki atori los op busnel maar what about the blaka buba sa dina tapsei nanga nike nanga koroni sa sungu suma bieb de mang next no kon uit de bus
Dus if you look at Sudan, bijna if you look dan andere vaardig. De man doen een boom, de man kleren een boom. Ja, maar dan heb je weer dat bepaalde mensen zeggen ja, maar Luku, de Hindustanen, de man bondruk awa eenheid de man tang, de man ook wel zo, no man ook kickback, de man tang, de man telekateno, hinar broki de man taputi de mus de manting. Isabi en bijvoorbeeld bij de Negroïde raas, de mij protesteert Tamara, a groepe Komoropching, het ramai denkt dat enorm goroko. Isabi, denk je dat het daarmee te maken heeft? Luku, de man aba eenheid. De niet kerma zo roet aki de man aba eenheid. Dat is mijn Luku meneer, si blaka man midden remang. Toen si voor blaka man midden remang. De man aba power. De man ego gi de man doel. En met big up de man. Met big up de niet kebar af me, se prana alisi. De man ano leg bapa de foto man of de man tap say sang sungu. De man go in actie. You sap taki de man o yep you. In buina fire. Look make de man toch voorbeeld de niet keer man. De man go in actie voor de man probleem kan los op. Look on my money. 60 miljoen no sari gi de man. Ano sari de man wana a volle bedrag. Yeshi. En dan me look no taki. De man kisa money. Maar dat bakarati. We hoop taki. De koron man. De koron baraf mi dape. De tap 6 maf mi. No man, kom op. Kom op man. Maar dan ook kanto do taki. Dan wasi amonego. Maar te mi lukutu. Dan mi lukutu taki da suma. Effect je ukrioro brada u blaka buba. Tenanga yogis refi. Jump effect jire man. Dat is waar, dat is waar. Dat de map kies 12.000 per hectare. Ik gade mi Jezus. Dat suma ek kom op. Giden blaka barada funu. In a contraditie. Dat temi ataki. Dat temi ataki na manum nemi kwalek. Yeshi, wana mi mok na pup chinso. Wana seri kessa, yeshi taki. No, man kom op blaka barada. Wana yeshi ba. Sang bepalos ma etaki of bepalos spreker etaki. Yera me etnis sani. De collect de etnis. Tak amelu ko so Hindustani. Maar te mi otak kring pasande en mi etaki am dat we libero an democratische kondre en mi tak sami eshi en mo charen ka fesi. Suma effet jum blaka barades in a kondre. Siders de maskan de mag. Exinimant. Mi ba aba bribi in mi FPI. Mi FPI. Dan ane kota ki me sprika a FPI. Na mi FPI. Bika di bauta la sa verkiezing. Die amatron VPI. Dat direma kona VCB. Eerste journalist kona VCB. Fos alle de ababaraf misan takja. Taba Mike. Na eerste massa big up mi VPI. Dat mi lobeng. Isabi tok. Maar wel, lek blaka brada, lek blaka buba funu, lek wan blaka brada funu. Un lobeng, lek fa wata kita strati, lek wan mafia. Wat amano mafia. Wis fel drayengo. Is tok un lobeng. Maar, dat mo tak fatru. Damne sino amase ferju blaka barara wan luku tap si sungu nooit de marigeri duma san gide busko de barara funu jide blaka barara fo tap si koroni nooit ama ferju nu nooit ama come up tak yong oi afanga de mandati of faso som du gide mam lo se ma problem op no wamang mais tak de nikeri guina faya ekte de niker barara funu de buru de ma guina faya De man wire next. tak a problem el lo sop direct. Je ziet ook direct 60 miljoen met vrij. Maar moet je je ziet. Dat is zomaar ook op je unu. Want wabu blaka barada, wabu VP, mi no ligi na mi VP. Mi atel fa VP de. Mi atel ba mal mi blaka barada. Maar atel stalef mi sap kisina man. Amano fet jum blaka barada. Want bi beshi kama bof. Bi beshi be baba brif ta kama bof fet junu ina assemblée. Want di bauta be da de mag. Bauta be fet ji alamang, bauta be fet ji wamano mo. Bauta be fet ja heer kondre en ama be dusan ja heer kondre fisa president sabe de ondre bauta be mag be do alasanti alasma des ama stemi toler isa bitok wan luku demi luku tu dami luku lek pami foro ke speaker mira mataki taki ya pani se luku ya pani ici henu sale luku ya luku Hindustani tati benati luku bonde chef bena ama ableti wana sang ma amam takle fa sande tu wanda u ama blaka barara no blaka mane ferji unu luku mi betay gi ba factory in yulitok suma ferji blaka barara suma ferji unu kon organiser ma fils tedi in yuli so bikitei so wan dak de frey hiden sa de big ma pas laf suma ferji unu
No was matok, bakari sa bede, Japan is dit tok. Be alaman bede. Fisa president beda pe tutok. Ja tok mi abe mu, hol met aku daar, mi abe mu. Ama beda pe tutok, ma in jullie sai next no bede. Des me de blaka barafunu, te wata kum ta klek fasande. Alama aba bribi FP. Tak FP bo fet junu na kondre. Isabi tok, ma FP mine silek ame fet junu. Ama ne fet de blaka barada. Waaraan denk je dat het ligt? Denk je dat hij denkt aan eigen belang of... Look even drink, ko sa na eigen belang. Na eigen belang. Want dat wat volk belang. Mino lei Messi tap TV, tap Facebook pa ya. Was mij gona ma was mij fen op ching. Brede. Was ma een probleem aan mij los een probleem op. Sabi dat een probleem. Sabi toch was mij gona man aan mij je was ma. Maar a volk belang. Dat na nummer 1. John pot konji a volk. Want mino legi. If de man beduen boom. Are keres beduen boom. Mi bo big up de man. Mino legi. Mi bo big up de man. Ma mina ma big up de man. Am dat je staki. Next de man no de next man do in a country. En a fipif mine do next you know. Amane jopo gino once man. Want if you look benanan. Di benanan best sungu. De ma beti kan wan mosi. Fu amoni tapsi be moro hi tijdens NDP regering. Of a regering DC. Hoor met een goede hè? Of a regering DC. De ma betekent wa emotie taki amoni desma be moro. Sa amai bigi also do. Kanape jump fight desma tok. Taki no ano kang ama jump boycott desma tok. Ma blaka buba lek usrefi. Ama jump fight de bus congress ma tapsi. Die amosi teken. Ama no de eens. Dat a basic batak ano kang. Yes it ook. Des. Mina na titakiera na dat sa meshi dat metakiera. Anda bino asra mang isabi tok. Dare mekishi. Mi no mangara kere is wan tien of sang. Voldoende. No, de man het doen boen elk. Wana no yes a probleem no tok. Teso. Vice-president na president. Dus eigenlijk zeg jij de man ko op de rechten alsnog. De man moest komen op. Uno luku wan sino mo. Uluka hesra na bevolking. A hesra na bevolking. Na sa bevolking pot udape. Na people stem pot udape. A people stem pour bauta. Wikes na nga lei. Na nga meso sani. De man pour bauta. Oké, NDP ga wan sei. Uko na machti. Drema ko na machti. Mila kwa sra na beshilek de man bodo moro boom. Want na nga lisra ma legi NDP. Na beshilek de man bodo boom. Minom legi. De man na mi president. Chandrikat Santoki na mi president. Brunswijk na mi VP. Mino ko takama na mi VP na sra na metang. Na sra buku mabi. Na jami koboro, jami kumbati beri. Santoki na mi VP. Maar minom legi. De man doe slecht. Echt slecht. Agerslik de man gos dong. Punya ala den grong. Agersleki de man be kos NDP gevallen. Maar asansere is het doe in a kondre disi. No man, de if one man taki, if one strana man taki and de sisana man is het doe. No, dam no sabi jongen. Dam no sabi. Want de man liever om een commentaar tap NDP. Tanga no. De mij liever. Maar a kondre disi. De massa kost donja. Hey, de ma wurit moro, boy, de ma wurit moro. Hey, esa família, sem taki. Je se pil borsu. Fa de ma a corruptie piki. Traman kon beno foyari miljonair. Beno me e de ma serve gato, to pa strati ma de ma serve gato, pa strati ma tro miljonair. Ma da fo kana nga arme follow. Se efsa nga follow. Isa bitok. Mi otaki mi follow. Onda mi na fa follow. Mi etaki suma dubung. Die akondre, sumacha ontwikkeling. Isabi toch, na dape mide. En dan moet ik gaan samenleving. Taki, uno me grap. Me kan de wa eye opener juno. Dat afverkissen je ko dat 2025. Uno me de ma koru no. De se ma so koru no de. De ma koru baka 2025. De ma koru baka 2025. De ma koru baka. Isabi toch. A volk om moro fuck up. De ma ego gide egi balang. Bis van met NDP be go gide balang. Maar ino se NDP do.
En de mange, sana asan de man, de me lieke valok, tak NDP dat keren no do next. Bikado alas ma eshi, de man schrijft eshi. Maar omdat de man no man do next, ja kondre, de remote ta liever commentaar tapu. Ja. NDP. Maar, mek de man godoro, de man be wana mag, de man kona magti, de man die geranga bauta, futeka mag. Boom fruko. Sabi toch, de me lita ki mono ba mapai, ay fan ma mono ba mapai, ma ama livra magti, de man be wana magti. Maar de man stak no na hat kabra. Jo poteka taki. Imma horing. De man stak de man ma belfa ya. Sere mij doen nou. De me voor rijk den srefi. De me voor rijk den srefi, voor rijk den srefi. En trema voor rijk den srefi. Trema voor rijk den srefi. Dat de man is pananga volk. Wat imlu kubung no man is ja volk. En mi hoop taki. De koron baraf mi. De koron baraf mi. De koron baraf mi. Kom op. Isabi toch? Kom op. De tapsi baraf mi. De tapsi man. De tapsi sma. Je stok kusumu toch. De man doen no de man lukunu. U kom op. U kom op je rechten. Na uw recht. We jere ame money. De man kisi. Unom luka kuliman. Tino andrungu kuliman. Unom luka man. Andrungu kuliman. Tata jopagwa abob. Tata jopagwa NDP. Tata disi. Anu sa pamgo. Anu sa pamgo na wel tuan. Suros pangamati. Yes. Ja, maar voordat we dit gesprek afsluiten, Baita, wil ik, want temelu kugaluk tu se tak asane biget dungru. Pakito is veroordeeld voor 17 februari tori. Ja. Maar fayu shahir tori dat is refi. Luko, mina sar Pakito. Mina no soro. Pakito. Teka sroteng. Na mabe bari tok sorto bauta. Na maktar. Ayun na bautis. Ama meg de makamachti tok. Ama John Potok, bauta tok, isabi tok, krepolane taproko, des man moest gwa actie, des man gwa protest. Bank et taproko, des man gwa protest. Des sapaki dodu, nanga etawa trawang, was hij move dat ding. Of wakes. Sema puse man kafesi, na sem regeren is tok. Ano allemaal bete midere man, eriger bouters, eriger NDP. Voor NDP na mak, des pakito. Le famille mi fait pita klasa fandek taki. Was niet NDP taki op bota pura na karma. We na karma tek pakito. En boe heb to lukunu da pura maar iso party met de pro. Dus kapa man eruit. Es pakito. No soro jamang. No. De kasroteng. Ik attack da adema kira man politiek helemaal. Dat want takito. You no go fight wa man sumar. Want is about bedu. You subumbu sa NDP bedu. Dat je fight NDP regering. You go doen alles madape. Luku sa amesan ko beur. Di you chago da. Luku sa idu baka sifo ti Februari. Ano you charesma. Dan nu iwan go protest. Di keremang. San power you voor NDP aan de macht. Dan luku sa me do ngayu. Na lek saya tok. Im luku saya be fight NDP tok. Saya be fight NDP hebi tok. Jan strotama tok. De man strotama tok ama lusu. Di ama lusu me arkama folide sama taki. E begi alle partij shori yang de wandati. Dat tua taki. Saya no tak next. Tak iles ma baka. If you throw money go. Afolok. Sana malop money. Ala malop money misap lop money. Idi kay krab yo ko karmi taki wo gwa fi api dat ko fi barki janam no go fadati. Dus dat heeft sanga saya tu. Daarmee kon lekkeut. Saya next lekkeut. Tak dis dat kamal lijst man aan de je mag abis maar maar op je money van odu. En saya ik go om taki na suma wini. So politiek partij wini na dapamande. Want amana ondernemer. En dat na alle ondernemer. Ja, maar Pakito zegt nu op dit moment is hij vrij en isabi amam lukusot politieke partij amaigo je bent jamang eigenlijk in een NDP kalibra. Nooit. Waarom niet? Never. Sasamandu. Hij vergeeft dat? Ja, je mag vergeven. Dat ik mag vergeven, maar je vergeet nooit toch. En amano man kun NDP, ja, maar kan dus contra partij. Zij hebben Pakito niet nodig. De man hebben maar voor een NDP. No, me kan man dus geen draaien naar contra partij. Pakito no draai dat pe. Eigenlijk ben ik allemaal wat afjapi, maar zeg afjapi is op de man man. De man tek yuka strati ko protesti ke NDP regering. Dan nu, ik go protesti ke de man, ik zeg maar de man puntie.
Dape yogono, dakade, abapa mo goyere of one tractie party yere. Maar NDP amano draai. En mi autant tagi NDP. Amdati no war regering mi no shi ete. Sang cha ontwikkelen kun na kon de mer haling baka. Mine kos NPS. Finishan met de president. Finishan, hij was een goede president. Even maar voor dat uno sabi, want alle met dat 10 schone vingers, dat uno sabi. Maar, aan mijn hori aan mijn stabiliteit, dat hij wang. En met big up aan man dape. Maar ontwikkeling, no betekent na kodre. Je bent je bent je chingwa skoro. Je bent je otim guascoro. Want die afesit ook, ik kom brokoli sribi. O mesani sabe foko be die NDP kon. NDP change alasani. Cha ontwikkelen ko ina kondre. Daar if NDP no be doen next ina kondre met ontwikkelen, mis ontwikkelen NDP. Mine bo stem die NDP. Omdat mi stem die een politieke partij sam sit ontwikkeling kon. Isabi tok en ano Jimmy Wang ontwikkeling gide a generatie sei kon an na sei kon de chinati. Una ure gwegba. De chiwan sei kon no ma ko nyama struggle. Isabi tok laat en volk bouta dubu fursa ina kondre disi. Luku trede de ma bruyama politique sanit sa amen sosani comme ça nakama pour boycott mang. Maar Jajane Siribi. Jajane Siribi. No, isa bola kami no yerane da Jaja. Jajane Siribi de tramang ale masa fight mang. Luku trede. Ama bete gutok luku sa sa skateboard. En echt ji aan regering disi. Ale tu masa dina regering ja. Echt ji de mang. Taki, luku no de man of de man madra no de me fight des refi. Dat dis nekis money. Dat nekis money. We me bribi na shit dati. De me roko together. Amonia waka askak bortero ko no de. En Afrika say konja. Afrika sen disi. Luku da FCB. I up to party ja NDP abob. Alamang san sistri rape de man be onder NDP, de man be NDP. Mi becere mango NDP. Ala de man satro abob mandape, mi becere mango NDP. De man mi collega. Ala mak abang politieke kleur. Vraiment dat de abob dapo dat de NDP. Ina ma blim de man. Ala ma ab de partij. En une fight de man kataki. De man mi brada de man. Maar lobby altijd de mij big up hier. Omdat hij anu no me os la FCB na jare de. Ala de man kom mit mi na FCB. Sabi tok? Des mina ngane ma man makari ba parlement otak don sani. Dat unes pa mino go pikita be sansa sere mataki. Wat mi arkiba pal sansa of de mataki. Mino go pikita padati. Omdat sabi tok temi opikwa man na ma met wees worden. Sabi tok istak no. Woord no dape. Want if big taki sa ook gebeur sa je party ook kon doen. De sa tu afano. No keur taki ya FCB ma boycott sufsan. No. FCB ma no ma jene boycott FCB. What if mi takwa sani? Very above dem of above ja. Domita boktu. De malon compte ja. Il faut la chef d'administration me gwa fipi. De malon compte ja era. Ala NDP magnap ja. De malon comité ala demang. Tak fawaka sa we do. Una wera ger bosroko. Wo fi no chow. Ala demang. Emika mi temetaki efa ma commerce de kuna mansi. Above man. What above man konja taki una wera bosroko. Le ja onder CM. De man kwa NDP. No, de man bon chalu ko above fuko te kwa money. Oh. Adati. Isabi tok tina bisman de su kwa groepe baka. Maar de NDP man uja u NDP'er une jompo. Weta NDP. Isabi tok une jompo weta NDP. En wota NDP. Telek NDP daar maar NDP ko dubung. En me big up mi voorzitter. Mevrouw Jannie Simons, met big up Abraham Zapetou, met big up mevrouw Ingrid Bouterse. Des mas e roko tap away. Mi hoop dat ik wist als maar Doe dat apura volgens mij. Met big up en toen met big up giden vrouwelijke dape. Met sena big up giden. Want wist de maar ben de kan machtig des mat roko in a kondre. Wist misadaki om met die geslag om met Jannie Simons no de. Want ik mi arkiwa wa stani malas amata ko am big tak Jannie Simons. A follow asana people uno arkisere mau ko taki. No unu kuna ngau ai na mesani de mau kon do, a meslag de mau skop got a me bal de mau skop got a pas maf. Kisa follow berna follow fu boycott asma. Uno arki ara na wa umasma sa ocha bung ko na sa ocha do bung ina kondre. En mi hopen tu en mi esu tak asma sigaro jasma power. Fasma roko ja kondre. En de umasma uno stel afro teleur. Big up afro. En met akwa ma sem takete de NDP van me big up hier NDP.
Me big up a coördinator. Fu pont. Meriba. Romano Meriba. Me sena big up Jamang. Am dati yes sama durape. Ama opo wan coördinator. Ama na coördinator ama di NDP. Tron coördinator ano sumar. Ama go make skoro. Yeah. Ama de bisa kange skoro. Sabi tok mina nga man miti ponstref minogo. Masami be sabi taki. Ama guasko. Ama no voorbeeld jideng. De person man me. Want alle me kwa fout. Zelf in de assemblée jab masa gwa copie. Yeah. Sabi tok. Dus if amang me kwa fout amang go herstel ame guasko go make master nga so san papira me puru. Met NDP u pota man dapele coördinator. E be guna ki. Wis so u wandu u pota man van kota paleis gides swakere dape. Want ame swakere mishi elo last mi reif sa mishi I love Sipon. Yeah. If mishi bung wa I love Sipon. Dan stak na tok na ama am ci firigi a ghetto tu. Wat even samen hebben ze kwam ghetto. Wel ama moest move in a ghetto make a ghetto shaman. Is dat betok le ko orumang. Is dat ja, is dat kide mo ametike sa committee. Dat na alamang. Wat da ma believe kita bouta. Da ma believe kita mo tap mi VP. Da ma believe kita so. Tap chitori. So nga le ko make you score off. Ibrada. Ima ko na politique, ima go. Al luku da meluku. If de ma potamang me bikopamang. Taki ama konta paleis of sang. If dat na NDP dat die NDP abra. Taki amanka luku agoto kala maka funap chi post. Amanka luku a ghetto de chi ghetto mena watam go pon me sakna alameng ya meriba. Des ano taki mi wanyara mi e big up NDP taki de ma jama wo okasi. Sabito alama abon kans. Dat e vergeef, maar zoals man vergeet. Ja, maar alama abon kans. Des mesna porgi ala de NDP brada. Mesna porgi ala de politiek man toe. Sa ook in politiek. Taki. Asa na volk e bepalere. Na volk e bepal. Maar a volk u potenja vrouw. U potenja vrouw. A vrouw ocha betre ko in stranang. En te a vrouw kos dong balek president. Dan mi hoef taki. Asma. Go onderzoek alle den toren. Van mij bij onderzoek de terugstructurement. Met de man go onderzoek alle tori. Sa de man is doen. Go onderzoek. If the man go the back end, may go the back end. Asa na righteous. Righteous. Sabi tok, as man muskor. Bekas man okanga no wasa fati sani. Naga follow ko pochu dape. A follow ko pochu. Uro ko ja follow unos dong. Uja follow andag. U yep a follow nanga een probleem. Isabi tok, u ko tak nanga follow. Uno komo tes be protest. Da president nego takanga follow. Mevrouw Yanni Simons, if na you, mocht you oton president. Ik na suma de mopelijk president lek umasma. Manuno air ay dat tap you. Dus contact nga volk te use dong. If ik koose a volk pot you. Ja volk yesi. Kaart de probleem des ma op. Alleen no man doet reki wa het. Maar pak bepaalde probleem aan en pak a corruptie aan. Le farmasi tak de pakke aan. Maar sak dong next no happen. De ma pak a corruptie ki NDP. Ano gide man beleid. No, dus mesna big up die alle de maar mesna big up die NDP toe en mesna big up die mevrouw Yanni Simons. Nanga Ingrid Bouwers op tapsi dape apura. Udu aroko. Udu job. Want isap taki bauta na ina ka president. Sa waka hesernang. Gua tapsi. Fudo ser tapsi. Bauta beda ina ka president. No watra maminos no wale minos ete. Na nu fos mesh taki mi FP edwing. E gua belelan. Ma her ma bede bauta. Saptak bauta na her beleland. Ama saka me furase ji her benoland. Ama be sriba benoland. Dus ala fasi amota wa leider. Dus ame biko bronze tu. Famero ame kwa tapsi gires mama ama sete anda gires mamoro. Yep desma. No ko nga politiko steun wan asatuba. Maar du say mandu. Isabito du say mandu ete. Feta feti da kande tok ika kong ika fe sitel. Da tok NDP ka ji wan kans. De makande de makaji wankans tak uroko ane me bopal makande de makaji wankans des me biko FP tu ara me biko pamang uno me krap u ko ja job NDP ko ja job uno me krapera win Afrika sing afolo opo o ayera afro. En je hoort het afro. En zoals u ziet, dat u in een foto, de man taki, wakamantal, u in een pango.
waar we enkele interviews hebben gedaan. En zoals u ziet, dan gaat het waarschijnlijk nu gaan regenen. Wat we eigenlijk hebben elke middag dat het regent in Mama Sranang. Alson Sarayong is signing out. Blijft u ons volgen, want ik weet niet als we meer nieuws hebben, maar u weet, op de zaterdag zijn we op het veld en we wakka. En terwijl we wakka, dan in Sabitak na stop, de stop, dan na taki en dan na live opname. Alson Sarayong is signing out. Dus ik trek me wel terug. Laat wat meer bestuurd worden. En dat is bewezen dat alles kan gezien. De corruptieschandaal is stapelen. Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Welkom bij Huisartsenspoedpost Paramaribo. De plek voor kwalitatieve, goede huisartsenzorg in de avond, weekend en nachturen. Onze bekwame artsen en laboranten staan dag en nacht klaar voor al uw zorgen. Door middel van telefonische triage kunnen onze artsen uw bezoek aan onze post voorbereiden. Bij hoge spoed rijden wij zelf naar u toe. Huisartsenspoedpost Paramaribo. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is je vaderland.